Halo semuanya, gue Mikael dan ini adalah sebuah mechanical keyboard dari Blitzwolf yang namanya atau tipenya adalah BW-KB1. Ya, kenapa gue pesen mechanical keyboard ini? Karena jujur aja lagi tertarik sama mechanical keyboard. Dulu pernah pakai juga mechanical keyboard Drevo, lalu kemudian gue lanjutkan dengan Logitech G831 dan kemudian gue iseng pengen cari lagi yang Bluetooth. Jadi ya, inilah mechanical keyboard pilihan gue saat ini. Gue lihat ya di belakang ini tulisan BW-KB1, layoutnya tuh 63 key, connectionnya menggunakan Type-C, keycapnya ABS double shot dengan baterai capacity-nya itu sebesar 1900 mAh, menggunakan Bluetooth 5, lalu ini ada full RGB backlight effect ya, mechanical switch-nya menggunakan switch Gateron, yang ini yang menggunakan warna brown, bukan yang red atau yang blue, tapi gue pilih yang brown ya. Ya nggak pakai lama lagi, aduh yuk kita buka aja, gue juga udah penasaran. Ini mesennya di boot. Nah inilah si Bluetooth mechanical keyboardnya ya, warnanya yang putih sengaja. Kenapa? Karena gue suka yang warna putihnya dibandingin yang warna hitamnya, dan mungkin karena lebih mudah di videoin. Ya ini kita buka aja. Nah cukup berat juga ya. Ini di atasnya, bukan di atasnya sih, di bagian belakang sini ya ada port USB Type-C-nya, kemudian di bagian bawahnya ini ada 1, 2, 3, 4 karet penyangga yang bisa dibuka lagi, 2 seperti ini ya. Tulisan mechanical keyboard 63 model BW-KB1. Lalu di sini ada untuk on off-nya mungkin ya di sini nih. Oke ya, itu on off-nya ya. Ini udah bisa menyala. Kemudian di bawahnya ada apalagi, kita lihat ada user manualnya juga sama ya, mungkin user manualnya juga. Lalu di sini ada, wow, di sini masih ada lagi, ada si kabel USB Type-C-nya. Yang ini tuh braided ya. Ini braided, kelihatan nggak? Ini braided punya, warnanya putih, USB Type-C. Dan di sini ada si keyboard pillarnya. Jadi buat nyambutin si key caps-nya ini ya. Gimana sih? Gue belum pernah pakai yang model kayak gini. Oh, tinggal gini doang. Nah, coba ya. Nah, kok bisa? Dari sini ya, Pak? Ya, gue belum bisa pakai. Mana ini? Ini dari atas deh. Dari atas, lalu kita copot. Ya, gitu cara pakainya ya. Dan kita lihat ini ada Gateron switch-nya, Gateron switch yang warna coklat. Oke, dan suaranya, salah satu aspek yang menentukan dalam pemilihan switch itu adalah suaranya ya. Suaranya kira-kira seperti ini. Ya, dan mungkin seperti yang kalian udah dengar tadi, kalau yang Gateron switch warna brown ini itu nggak terlalu berisik, nggak seberisik si Gateron switch yang warna blue ya. Kalau red sendiri gue belum coba, jadi belum tahu, tapi kalau yang blue itu emang berisik banget. Dan di sini ada sedikit tulisan di sini tuh ada tulisan BT1 2 3 4 5, yang berarti ini bisa dipasangkan dengan 5 perangkat yang di masing-masing tombolnya nih ya, di masing-masing fungsinya ini BT1 sampai BT5. Lalu ada satu hal yang mungkin bakal bikin pengalaman menggunakan keyboard ini agak berbeda, yaitu adalah di tombol tanda tanyanya ya. Kalau biasa kan tombol tanda tanyanya itu terletak di samping shift yang sini nih. Jadi kita gampang banget untuk ngetiknya, atau setidaknya gue udah terbiasa sih, sekarang mesti biasa yang baru.
tombol tanda tanya ini di samping kanan sendiri ini misah jauh. Ya, abis ini gue bakalan coba connect ini ke laptop dan bakalan gue kasih tahu gimana pengalaman make si Bluetooth wireless keyboard dari Blitzwolf ini ya. Oke, dan ini sudah ada laptopnya, kemudian kita bakalan konekin dulu si keyboard wirelessnya ini ke laptop ya. Caranya gampang, pencet Fn plus BT 1 sampai 5, pilih yang mana, gue pilih yang tombol Q ya. Pencet agak kelamaan, terus dia bakalan kelap-kelip seperti ini. Kemudian di situ nanti bakalan ada tulisan Blitzwolf KB1. Gue pilih aja langsung. Ya, itu udah connect dan bisa langsung digunakan ya. Kemudian buat kalian yang penggemar RGB, ya ini banyak RGB efeknya ya. Ada sekitar 19 efek yang bisa kita pilih dengan mencet tombol Fn plus ini. Apalah ini tombol kurung kanan ya, kalau gue bilangnya tombol kurung kanan ini. Bisa dipilih-pilih RGB efeknya. Ini ada 19 macam pilihan RGB efek yang bisa kamu pilih. Contohnya ya seperti ini. Kelihatan ya. Ya, overall selama gue pakai ini dalam waktu yang cuma sebentar ini cukup seneng, tapi gue masih kurang terbiasa dengan pindahnya si tombol tanda tanya ini di bagian kanan. Jadi seperti ini kan. Dan itu masih kurang terbiasa sih. Tapi untuk switch-nya ini enak, dan selama gua pakai ini dia tidak mengalami masalah sama sekali sih. Masih oke-oke aja, dan tekalnya oke, suaranya juga oke. Ini enteng ya, nggak berat, nggak seperti mungkin yang Black Key. Ini nggak berat, ini enteng. Suaranya nggak terlalu keras, jadi kalau digunakan di kantor pun kayaknya nggak, ya mungkin mengganggu juga sih yang lain, cuman ya mungkin nggak terlalu mengganggu seperti yang switch warna biru ya, atau blue switch. Ya, gua rasa sampai di sini dulu untuk video unboxing plus hands-on untuk mechanical keyboard dari Blitzwolf ini ya. Seperti biasa, jangan lupa untuk klik like dan subscribe-nya ke channel YouTube Gadget Apa, dan jangan lupa untuk follow Instagram-nya Gadget Apa. Gua Mikael dari Gadget Apa undur diri, and as always, have a nice day. Dah.